Dara, nwng nokni nongkhormani koi bosor wngkha? 12 bosor wngkha ta. Tabuk khe nogo thangnai ang, news khobor channel o ani nokni number rok mankha. Ani bumung Dino Kumar Jamatia. Ani para ni bumung khe 1 nong Malbasa Koloni para. Hwnkhe nwng tabuk nini baba ni osti khibinani thansinai? Tabuk ani baba ni osti khibinani ang tabuk thangnai. Daitino thangnai. Buphuru thanai nwng? Koi tarik rogo? Tei 3-4 dino tongwi thangmano. Oh. Nini nuk khe bo jaga? 1 nong Malbasa Koloni para. Oh, nwng tamo bagwi nukni nokhor phai? Ang baire o kam khainai phaimani. Oh, nwng kuno nugo kuno walaijak ba ma babu kuno sutur rok kai khaijak wngwi rok kuno omtwi tong tong? Kwrwi. Hwnkhe nini babu thwiphuru nwng nogo de tong? Nogo ya, baire o. Oh, baire tongo koi bosor pore nini babu thwikha? Ang baire phaimani pore 7-8 bosor wngkha. Nwng nini babu thwiphuru kuno khobor rok de mankha? Ekbar mankha. Phaina hwnmani, gari malik rok rang bai phaimani ya. Oh. Hwnkhe nwng emne nwng thangmaliya na? Aphuru nwng bo jaga tong? Yang Delhi side Bombay dige o. Oh. Punjabi gari bai. Tabuk to nwng khobor mankha na? Bahai khobor mankha nwng tabuk khai? News o number rwui. Oh. Hwnkhe nwng tabuk tamo chong tong nini bwkhago? Tabuk ang daitino nok thangnai chong tong, ani baba ni bekereng khibinani osti. Oh. 3-4 din tei tongwi thangmano chong tong ta. Hwnkhe nwng tabuk buphuru thangnai tong? Tei 3-4 din tongwi. Tabuk nwng tongma khe bo dokholo tong? Birasimal Dolai. Dolai o? Oh. Tripura bisingo no. Tripura bisingo no. Norok koi bai koi bun? Ani monai masa, ang masa. Oh. Nini monai khe tabuk boro tong? Bo khe twi dugo hamjwk thangkha. Oh. Kaijak. Miya ani ma song sao, kok salai phano sao. Hwnkhe nini bwkha khe tabuk tamo chong tong? Daiti nogo thangnai chong tong. Oh. Tai nwng omtwi rok tai wngkha khai tong tai ba uansuk. Nogo no thansinai tabuk. Tai biyang biyang rok thangya na ble? Thangya, tabuk thangkhe tei phailiya, nogo no tongnai. Nogo no tongnai. Oh. Nini ma rok bai nwng kok rok de kunu saka? Sajak. Buphuru sa? Miya horo. Oh. Tamo kwchar kwchar nini ma? Daiti phaidi sa. Oh. Nini bahano rok kai kaijak kha? Kaijak kha. Oh. Nai nwng le bahai ma tongkha Dino Kumar Jamatia no tabuk, tabuk jora kwthang tongkho hi khnamani. Bono kwthang tong hi khnamani bagwi khusi bo kha, bwkha tong ha. Hwnkhe tei o news ni hinai rok omo Madhu Debbarma no bo hambai yapharkha. Tei bo borok no chwng phone number nagwi jogajog khe chwng omhai gothona hai yaphar khe chwng borok no khobor khoso rohorjanai. Susu nwng le Dino Kumar Jamatia no kwthang tongkho hi khnagwi bahai ma tongkha, khusi de wngkha, bahai wngkha sai khna rwgwi kisa. Ang de belai no Dino Kumar Jamatia no 37 malo tongo hai khnaui belai no khusi wngjak ha. Hwnkhe bo boni buma bupha rok bo dukho rok wngjak tongbai laha, hwnkhe ba buma bupha bo phaibai malai phaidi, bano jebo dukho wngjak tong ha, dada bai malai kwdwngma omo hai rok wng tongjak ha. Khe ang sasi boni busu Santi mang sasi khatangjak se tong ho. Phai mal agele chengra se thwnglai se o hala para hala rok se thwnglai akoi tongma ba ta. Hakhe jodi phai malai phaikhe di Dino Kumar Jamatia jotono no hambai. Bahai ma tongkha tabok nini bwsala bai kok ma samani? Ani bwsala bai kok ma samani khe belai ni bwkha tongthok ha, belai ni ani bwkha phul ha, belai ni khatong ha, takhuk bukhuk parani borok belai ni khatong bali ha, jotono takhuk bukhuk khatong jak bali ha. Laibuma TV bai Jora News no ang belai no nirok no ani bwsa bai kok ma sawi belai khatongwi belai khajagwi nirok no khulumung yapharkha, nirok no ang ani bwsa no rutugwi rogwi ani bwsa bai kok ma sarmani belai no ani khusi wngkha. Nini dada no tabok jora kwthang tongkho hi khnagwi bahai ma tong kisa sai khna rwgra di. Ang ba khusi bo wngjak laha, ang bo tongthokjak laha. Nai kok bo ma sa laha ba tei tongthokjak ha. Hinkhe Jorani News bai Laibuma TV no bo hambai. Hinkhe nini dada bai nwng kok de ma saka? Kok ma sa laha. Koita somoi khe ma sa, bophuru ma sa? 12ta digi. 12ta digi. Hinkhe aphuru khe bo twmani sa, phaini hindi sa, phaiya hindi sa, boro jaga tong, nwng sidi si. Phaini hindi sao, haba post mase o phaini pini sao ta, haphano twma khamung. Hinkhe nini dada tongmani tabok boro jaga ba? Birasima aro. Nai nwng le bahai ma tongkha tabok ni nusuk no kwthang tongkha hinwi khwnamani. Ang le tongthokjakmani, mwsa de muchukha, mai de okhoikha. Borok rok biri rok yakai rok jak khatungmani soino khala. Ma pha ma laigra kha ma sima kagra sinai hana. Aswk kwtwngma tongmani. Jotono khulumbaikha. Hwnkhe tabok nini bwsala tabok boro jaga tong? Ani bwsala tongmani le siyakho. Sila ha, daibar, birasi malo tong hinwi khobor man ha. Borok le gari o si tongma ba, Shillong de thang, Guwahati de thang, biyang bo thang le aswk borok bo busy khoni samaliya, sari ni sari salainai hinwi. Daibar ni thai le si nagra la, birasi malo hi sila ha, wana ta, ta wana di sago. Kok ma salai ha, video calling khai ma nai le ha. Bahai khe kok ma sakha, aswk 11-12 bosor kok ma saya khe tongmani. Ang kok ma samani no jora ni news no nahagwi, laibuma no nahagwi, ani bwsano kok ma sal ha. Borok video o nugwi, mobile number mangwi call khai hwla ha. Diponi 11ta somoio ma salai ha kok. Nini bwsala bai kok ma saphro twma twma hinwi sahokha, phaini hindi sakha, phaiya hinwi di sa. Ani bwsala bai kok ma saphro mobile number manya tabuk malaha, pus masego ang phai hwnwi sago. Hwnkhe tabuk bahai ma tongkha, nini bwsala bai kok ma sagwi? Ani bwsala bai kok ma samani belai ni ang khatungkha, belai ni khajakha. Dino Kumar dangkha? Hello? Nwng Dino Kumar da? Nwng ba nogo phaiya 12 bosor kakha, nini ama song osti kotor khipai di hinwi ringhor tong bwla sa. Nwng tabok phainai. Nwng bo jaga o sa? Tabok Dolai o se, Birasimal. Ma, Dolai da? Nwng aswk 12 bosor, 12 bosor biyang thang tong sa na Tripura o tongo onyo jaga o? O Punjabi rok bai gari o tongkha ta hai. Oh, tangwi phailiya se nwng aswk 12 bosor? Rang se ya khe Punjabi rok. Oh, hwnkhe ba nini ama song babu song thwiphuru phano phaima mla se nwng ba. Nwng nini babu thwiphuru non sao kamla sa hai da? Ekbar sao kabo, aphuru rang sanma se rang se rwya. Punjabi rok. Tabuk khe? Tabuk khe chini borok bai tongo mama bai. Birasimal ni bai. Nwng a gari o da tongphlai thang phai, boron boron thang tong? Mizoram rok, Nagaland rok thang, Kolkata dik rok. Tam mal sonoro? Biscuit rok, online ni mal rok. Abo norok ekta jaga ma tong se gari mang ma tong ta na? Je nwng buphuru phainsa nogo? Iko salaika tei saltham tongwi pheno. Bahai tamo gari rok da paikha? Ha? Gari rok da paikha no nwng le nini dolok le sama ba? Boni rang simaya. Gari. Khe yago tak rang bwswk tongsa nini? Kwrwi. Da tabuk kaisa photo ani obo number do chini. Nini photo kaisa ri rohorgwi di chwng naina muchungkha. Kisa sa video swnam rohor da nini? Swnai rok mano. Kisa rohor di do chwng naina. Bui bo jotono naina muchungjak bai khe bai khe nini babu thwiphuru bo phaiya, osti kotor khibna phuru bo phaiya. Tei nini ama songo puila phuru khe thwikha sini tongkha, kunu phuru phirok liya, kwthang tongo, kwthwi tongo, sai se maliya ni. Khatangjak khe le nini ama songbo. Salai kha kok miya. Ma saka na? Nini kwkwi song jotono bani sabai khe na? Bwkha dukhu nangwi thangma rok ta tong nini? Tongo. Nokni se? Ha? Kwrwi. Nokni ongkhor phuru bwkha dukhu nangwi de thang? Ang se haino baire phainai phaio. Da kisa khoroksa chwngno mobile dom rwo. Nini mwkhang kisa nini video rok nwng tamo sana muchung sai rok gadi tabuk rohordi do. Nini o news no tabuk chaloknai. Bui nini rok bo kisa naithing ta. Da hambai kha do. Hambai.